Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
Shalom, selamat hari Minggu di Hita, masuk mahita di permingguan di Manogoton, tapasada marohata, martang yang nahoma di bagasan rohata be. Amin. Tapuji matuhata mariten de nomor sada, mamuk kasihan ayat sada rodi ayat tolu, ringkas maho tondikku. Ringkas maho tondikku, mamuji di matakai, ai di parmundu-mundu, orang harupani, bisa
marhite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di parbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Beta mahita manukap marsomba, marsinggang mahita tu adopan di Jehovah si topahita, ay ibana do de batata, jala hita bangso na pinarmahanna, jala biru-biru ni iring-iring di tanganna. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di bunagijang, asi maroham dihami halak na galeon, di daho na gogodo musunami, say talu dohami dibahen alani hagaleon nami, dibaheni hupangi dohami tuho, say pargogoi jala pamonang mahami maroloson musui, marhite-hite panaunon ni anak haholong ni roham, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Idalani Yesus tanodohona, nahi holong ni rohana di pasang, namura luhut di bangkon di nai, dung di sesa utang di dosa tai, ahon di rohong musude, narahon madohat kabe, ahoni yang jodoh be, para tujuan dengan musude. Tuhan pinaluan di Tuhan dai, taon dingin tapoy nalilui, asalam dangaluang tanang ture, itahahulong imadong atabe, ahon binarong usune, karahon madong atabe, ahon bidang jodoh be, para tujuan dengan musude. Tangingon hamuma patik ni debata, sian konvensi Bindu 12 tahun 1926. Bindu 12, ulaon dohot haporseaon. Tahaporsai jala tahatidak kondo, sian mulana andorang so madabu jolmai tu dosa, dipabakit debata jolmai gabe pangula dohot pangaramoti. Ulan di jolma marojohan di debata nasai toktong mangula marhitei mabaor pasu-pasu di debata tu jolma dohot tunasa na tinopai mar parbue do tu diri di jolma dohot tuna humal yaksa haporseaon di Yesus Kristus ikon mar parbuehon ulan na denggan na lido do halak molon dihirim dapotan hati goran hanguluan hasonangan dohot pasu-pasu ibana alani na mangula ulaw na denggan. Marhite podaon, taondol hondo asa ringgas jala terampil jolmai mangula, jala na niomona gabe pelean hamuliateon, tu debata dohot sumarihon nas hurangan. Marhite podaon, tatulak do aka ulaw naso hina lomohon di debata, jala asa satia, haposan, dohot bertanggung jawab, mangulahon patik dohot hatani debata, ditiki naune dohot naso une, lumobi ditiki pangunjunan isara ni korupsi, perjujion, panakoon, penyalahgunaan wewenang, parpangomoan nama torbaku, panggadis nama murahu laho mangarugihon halak na asing. Imazahatna atong rap manggilogogo mahita tutuhan debata
lau mangulahon da humbar tu patik nai. Ale Tuhan da bata, sai pargogoi mahami, mangulahon na humbar tu patik mi. Amin. Topoti madosata nagunangi tujoloni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para asirohana semurung. Na pungu dohami di jolo martangi yang tuho. Dada mangasahon hati goronami. Na mangasahon asin di roham nagodangi do. Se asi maroham mida sandok bangso nami. Se sama sonami saluhutna. Sai sungguli marohanami. Asamu baroha dohot pangalohon nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si Pangulo nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan di dosata. Songonondo hatani Tuhan Jehovah. Nunga polahu pasisi akka pangalosim songon opun. Jala songon ompun manorop akka dosam. Saya mulak maho tuau. Ai hodo si paloho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Godang
tajahama epistel turpuk di minggu seksa kesima, nanyenet sian pesalmen bindu 37, mamuka sian ayat sada, sahatu ayat 10 sada, tajahama marsikat soring di ayat parpudi rap mahita manjasa. Ende sian si Daud, saya unang mamohop ate-atem, mida aka parjahati, jala una mangiburu ho mida aka si ulaun hajuk kiron. Aidoras donasida sabion songon dut-dut, dalam marmola san nasida songon tumpur ni duhut-duhut. Sai marhaposan tu Jahoba mahotu ho jala ulahon na denggan, inganon matanoi jala radoti haburjuon. Jala halomohon Jahoba, jadi leononna matuho pinangido ni roham. Pasahat madalan mutu Jahoba, jala haposi ibana, asa ibana paturehon. Jadi Paul toponna mahatigoranku, songon hatiuron dohat hapitoronki, songon pikos ni ari. Pasombu majahoba, jala ibana paimaima, sai unang moho proham mida jolmana mardohar dalanna, mida bawa siwalaon gete-gete. Otapi rimas jala tadikon mohop-mohop, unang say homopom turoham, ay lahoto na jatoy. Ai sai na siap dosogot akka parjahati, alai sai na teanon ni akka na makaposi Jahoba do tanoi sogut. Tokinari dang disti be parjahati, jala ia ditirho ingananna dang be jupang. Alai sai na teanon ni Kaparlom akka buhay di sogot tanoi, do sogot tanoi, jala hasilas hina deak ni hadameon. Ima sahatna martuado akana tumangihon hatani debata, jala no peopsa. Amin. Tidakkon maha porsiaw tai songon hina songon nahida tidakkon di dongatah sa porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsia di bata Jahoba ido ama parguna suatu dosan natu mo palangit dohotano au porsia di Yesus Kristus anaknya di bata Jahoba nasa sadai imana tinumon si Maria nagabagabian sian ton di parbadia andorang sua bebuhan ido tuhata na tumono bernit di pangguman di selatus nama tetar pajal do ibana dia hau pinor silang na tua tuban watoru dung titanom na mulak mangulu di hari patuduhon nama naik tu surgo lahun dulu di siamun dia bata Jahoba amanai pargu na suatu desani di sima ibada paima mulak suku tutanoon mangumi halak na mangulu doot namate au porsea di tondi parbadia
jala adong sada hurian abadia, huria hatapan di halak Kristen akan abadia, dohot dia sesani dosa, dohot dia tanaman dok, mulak mangunu sokot daging halak mate, dohot dia nguluan nasora suda. Amin. Shalom. Oras ma dihita salhutna. Dikting dihuriata HKBP Rawamangun, Minggu 23 Februari 2025.
Pertangyangan Wik Sada. Rabu 26 Februari 2025 Sada Wik Utan Kayu Manis dibagas nih keluarga Nyonya Siagian Boru Tambunan, Jalan Galur Sari Sada 10 Sada, Utan Kayu Utara, Jakarta Timur. 2. Wik Ramangun Tolu dohot Wik Raman Opat Perhubungan dibagas nih keluarga Sintua James Yahan Boru Panjaitan Nahinan, Jalan RGTC Blok Angsana nomor 120 RT 2 RW 10 Cakung Barat, Jakarta Timur. Inganan Pertangyangan Ruang Timotius HKBP Rawamangun. Tolu Wik Pulau Asem dibagas nih keluarga Insinyur Effendi Rifaisya Nipar, Cintua Linda Riana Boru Pangaribuan, Jalan Mundu Sada nomor Sada, Kompleks Pertamina Jati, Jakarta Timur. Pandidion Nabadia Minggu 2 Maret 2025 di Parmingguon pukul 10 WIB Patupaon ni Huriata do Pandidion Nabadia tudak danak Aka ruas ni Huriata nanaing mamboan dak danak manjalo Pandidion Nabadia asa Roma mendaftar Uhud Marguru di hari Jumat 28 Februari 2025 pukul 10.30 WIB di gereja Jala di Boanma surat pengantar Sien Sintua Wik, fotokopi akte lahir dak danak dohot kartu keluarga Huria. Fellowship pra remaja Minggu Sadarion 23 Februari 2025 di Patupado Fellowship pra remaja dohot tema Unconditional Love Nats Johannes 12 ayat 15. Natoras ni sekolah minggu asa di Sosohoma yana kota lau sekolah minggu jala mandohoti acara fellowship. Sosialisasi TK Sinantam Minggu Sadarion 23 Februari 2025 di Parminggon pukul 10 WIB Sipul Majahatikting Adongdo Panorangion manang sosialisasi IMA penerimaan murid baru tahun ajaran baru 2025-2026 jala patu begehon pujian marhitekor akaya yanakotai TK Sinantam. Bible Camp Naposo HKBP Rawamangun 2025 Seksi Naposo Bulung HKBP Rawamangun naing patupaon Bible Camp di hari 14 Maret 2025 di Puncak Kana Resort. Kegiatan non ima lau membina hubungan kebersamaan di Aka Naposo Bulung. Aka Naposo Bulung ni Huriata asap pasidohot ma di ulau non jala boima menghubungi panitia. Sinode Distrik Senin 1 hari Selasa tanggal 1 tanggal 4 Maret 2025 maringanan di Green Forest Hotel Bogor di Patupado Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Aka peserta di Sinode Ima Pandita Resort, utusan Sinode Godang, utusan Sinode Distrik dohot utusan Resort Sian Ruasni Huriata. Pabor Haton dohot Paujakon manang temu pisah pendeta resort. Sada nungata jalo sian pimpinan HKBP Eporus surat haputuson tentang mutasi manang perpindahan pandita Ima Pandita Banner Siburan MTH Pandita Resort HKBP Rawamangun Gabe Pandita Resort HKBP Sudirman Medan. Surat keputusan nomor 28 garis miring PDT garis miring SK garis miring 01 garis miring 2025 tanggal sia Januari 2025. 2. Serah terima Pandita HKBP Resort Sudirman Medan di Patupa hari Sabtu tanggal 22 Februari 2025
jala pelantikan manang pangojakon Pandita Banner Siburan MTH Gabe Pandita Resort HKBP Sudirman Medan di Patupa hari Minggu Tadarion tanggal 23 Februari 2025. Tolu tu akka ruas ni huriata nanaing pasaton tali kasih tu Pandita Banner Siburan MTH boima ditransfer tu rekening Bank BRI nomor 0170 0106 tolu sia walu sada 50 sia atas nama Pandita Banner Siburan MTH. Opat, serah terima Pandita Resort HKBP di Ramangunon tian Pandita Banner Siburan MTH tu Pandita Manapar Manahara Panjaitan STH MM, Pandita Resort HKBP Resort Tanjung Sari Medan, Hombar tu surat haputuson nomor 20 sia garis miring PDT garis miring SK garis miring 01 garis miring 2025 tanggal sia Januari 2025 pukul sia 30 WIB di Patupa hari Jumat tanggal 7 Maret 2025 jala acara temu pisah manang paborhaton dohot paujakon di HKBP Resort Rawamangun di Patupa hari Minggu tanggal sia Maret 2025 pukul sia 30 WIB. Taboan ma ditangyakta asa sude mardalan dohot denggan ombar tulomo ni rohana. Pilihan dot akaudut ni bawa ta jahama di harotas tikting nong pinarade ni huriata di pasu-pasu de batama akabarita masa dot ulaun aka si patupota lain sangap di goarna. Tong ni matikting di huriata minggu stadarion. Mau lihat ya. Oh
Namene debatana sumurung sian saluhutna roha. Imana mangaramo tiakate ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Ruas ni huria na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus, hata ni debata nagabe ojahan jamita, dihita nalaho si hanguluhonota, songon halak na porseya na makaholongi Tuhan Yesus. Ima nanienet sian Evangelium Mateus 25, mamuka may siyan ayat 38 sahatu 40. Tabuka mabibel tabi, jala tapay hutihut ma, hujahahon madihita sonon madidok. Dibege hamudo hata namadok, mata do abul ni mata, ipon do abul ni ipon. Alay au madok to hamu, unang alohamu na jahat. Molo adong nama mastap hurum siamun mi, tarehom manang hurummu si habirang. Molo adong nanaeng mabahe sidir tuho laho mabua ulosmu, ate nama dohot baju-bajum di ibana. Molo adong manang ise na mangugui ho madongani ibana sapaal, uloy maibana dua. Lehon na mangido tuho, unang tudali na naing marsali tuho. Dibege hamudo hata na madok, holong maroham di dongami, hosomma ia di musum. Alay, au madok tuhamu, holong marohamu di musumuna. Tangyako kamu ma akan apa buru-buru hamu. Asatung gabi anaknya mamuna na di banua gijangi hamu. Ay di pabicar do mataniari na tuaka parohana jahat nang tunabonar. Di parodo dan tu parohana tigor nang tu nagiduk. Ay moloholong rohamuna holad diaka na makaholongi hamuna. Dia mau pamuna. Gariaka si jalobeo da songonido di baen. Dia do hasurungamuna molodenggan hatamuna, holat tuaka dongamuna. Gariaka si pelibigu da songonido di bahen. Ipe ikonsun denggad do rohamuna, songon amamuna di banua gijang nasun denggan rohai. Disido yanggo sahatna. Molo tapar rohahon topik minggu sadarion tarsongon na borak dora dinalaho rimangata jalanalaho ulahonota makaholongi musuh jala sadara boy dodohonon makaholongi musuh, apalagi molo tu par minggu jamonom dohonon manang sukunon ayadong dope musum. Holas siya nakalabok ni bohimunya ni daon jala ringgasmu mar minggu radang adong be musumuate. Apalagi ka Naomi akan nama tua ina magudang namar minggu di jamonom dang adong be oti namar ramolodong adong teenager rison namar minggu molo adong pep akka teenager rison baka na madongani opung namay madongani oma bapa nama tua gitu ya molo pola ka nama tua ra igijang ni 50 umur ate badak porti biobe si golom-golomok kan banua gijang na masih tujuan jala hola tangyang nyope arya dohok borngin surgo na matoktong jala pardopahan nyope seminar na masongon na
managam surgo hasonangan. Ido kan? Atong mulo ido makahulongi musuh bah. Songod dia doate. Alay taida majo. Somal dohita manaringoti hahulongoni. Somal do tabigi jala ido haadulon ni hakristenon. Haadulon ni si huton Kristus. Haadulon ni cara hidup dakola nugamo. Alay dalan ningulu ni aka si hutot Tuhan Yesus nama dok bogas mido hui huton tadi dui siap portibion sian aka na sumangi huton bogas ni Tuhan Yesus. Ido asa molo dihuria aka hatana labok, hatana manirai, aka pardonganon na dinggan dang namar pabuat bukan kasih yang pura-pura, bukan kasih songo portibion lehonau asahu lehoko, rodau tu pestam ala rodo tu pestaku, rodo tu jabum partangyangan ala rodo tu jabuku partangyangan, rodo tu au gabe rodo tu ho portibi dui alai adul siani ido namangihut to bogas ni Tuhan Yesus. Tapamana majo adong dohala nama doko burju akasimatua idokon helam doho paromaid na paromaemu doho simatua na burju aka paromai doho hela idoko simatuam doho hai hela doho paromai na burju idokon paribammu doho idokon ha anggim doho naburju de yabaki naburju de akaki naburju de yang giborki didokon yanakommu doho tak tergantikan lama mak bapakku ini tak tergantikan opungku ini hodo nau burju lobi siani sahalinari adong dohala nama doko burju radong ami didok doho burju alai halak najinuk katamu idok doho burju halak nabi nahem wacik rohana boy do peibana madok memang adong do takang nion alai gudang do hujalo na denggat janon manak tung sude do madok unak pola madok nya sa pamanganna alai holat cap pangalahona dari gestur siganupari hola niberek ko pitori pasiding do dagi ngaro majelis manusia jelmaan iblis itor mekela kapunguan mau nadong dono angisom majelis mulutung adong pe punguan nama si bolis saka si botol listrik mayate dang pola na martaduk rabui jala murado do honota makaholongi dongata aka naburju tuhita makaholongi aka unang majodongan aka najono tuhita aka yanakon poparan mulu burju murado pitor pujiotai jala pitor murado lehonota kasih lehonon tusi nakso di pangido naburjua ni paromeko parrawa manguni inna marat naburjua ni paromeko anakku par Jakartai moloroi bah anggo dodol si pitu kardusi say buanon nido toktong inna manang moloro syakku ta naburjua ni edakki Pitor Hosea doi siman usioto asal roy boy dora ala burju dangi alai bohama molo dang jahat nian alaya dong jeng na doho takang na how to love bagaimana mengasihi mereka yang sulit untuk dikasihi dang majo itor tumusu aidang aka perbada hitaon nate sahalinari aka pamanganon
Ngatapakyo mamuji de bata, datung bebaheno no pamangan laho makatahon akahata na sosuman. Isema yaka na maul haholongani. Isema aka na bolo diguari maul haholongan. Na mao na jojo mabayan hatsi ni roha arsa ni roha na mga somi ate-ate badang dawi akan na jono tuhita do na jojo mabayan marsak kita ima yanakon ima dongat jajabu ima aka na seganu pari jono tuhita tarsongo paddo nihi habatahot tai hau na jono masyososan bahkan na jonok tusido hita masyososan dang sude ramu rata haholongi adong dosya nakaya nakotai say ditugu tu halangulu salay say laudo tu talaga say ditugu toktong mabahe tu nadinggan alay ditahop si rabun tubohina buhado ba ino makaholongi buhado ba ino makaholongi parumain na sehola lomolomona buhado ba ino unang majo parumain alay buhado ba ino makaholongi dongat sajabuniba amat taniba manang inat taniba Pitor boy dodohonon toy matuhan song kubo tu manak songod dia nasib po na marumah tanggaon dapot tuma dongat sajabu na so sempurna songonon so hubo to purbani sion manak purbani si Mamora dong manak purbani Manalu manak purbani pardolo sanggul. That's not easy to love those who difficult to love, but we have to love them. Bagaimana mengasihi mereka yang sulit untuk dikasihi? Mulu jeng-jeng akamat taminang ranaomi dohonon nama murado haolong aku yang di kuburan nih. Paling do tinggal tabur bunga goodbye my love ngasalpu besude ngasonang biaw na mangulod dang adong memang arsakiyaw wala danakon na mahupar rohahon alay buhado hamuak kainang molo mao liadyo hamuak kamata holan naing lomona madok ngahugarar sinamo mo audo pemimpin ni Jebon sutuk pamalo-malohok ko buy do haholongam mui do dinggan buhado akama haholongam mo do akainata molo gumugo suarana siya ko manang toema dang yoray manabay mangorui do yoray ido dohonom mo dak sudera songon na pinikirami aka yanakomi kan adong may masibwal leheng na ipasikolahoko tibo-tibo hape dak Pitor songoni pardalan ningulu tarbahek kodo mangalean 10,000 tu pahopum na jugul songo pangalehom mo 10,000 tu pahopum na burjui molobuy do dihaholongiho ng aka natakang haholongan akageleng dohonom mo mara buabayenon Dr. Haison nga tubuniba Dr. Haison nga parumain niba Dr. Haison nga helaniba berarti nga dinggan di sada sisi nga buhay manaik tu holong ni roha na storge alay ida ma lobisianido di do Tuhan Yesus imana diaya 40 karena itu haruslah kamu sempurna sama seperti Bapamu yang di sorga adalah sempurna. Ikut tusido. Asa gabi tadi si huto bogas ni Tuhan Yesus. Mulai do makaholongi di guare portibion holong niya kanamar palentin manang holong ni roha pilia mulo pado ni Tuhan Yesus tu si Petrus ima agapetos manang didok agape holong na sumarpabuat holong na sumakirim iko baloson na songon na binahen na
Ido holong na pinangido ni Tuhan Yesus molo didok sundenggan perfectly, sempurna. Ido na pinangido asa gabetadda na sa gobar rupa ni debata hita saluhutna. Molo hudo na kaningadong dupe musumu ra dang nagirgiram mga lului musu hita. Jala dang kasi parbada bulak kitaon na riko mga lului musu. Asa tadaaw anak ni amana raja, asa tadaaw na beteng isi horan na pajago-jagohon. Dang tusi alay ingo ma mulo saliling si hutok Kristus so ikon godang do musum. Boasa ay dido Tuhan Yesus do, berbahagialah engkau bila dihina mulo dipaburu-buru ho ala ni guarhu. Ingo ma ikon radido dirim dihasogohon molo tupol hatam dihasitongan. Dang sude majalo hatam molo tikos. Dang sude manangi hoko molo tikos-tikos di pasahat toak kahatay. Molo dipicak ko rupani tarsongon akaama molo unang maju dipicang. Molo didokora tu dong amuama ayunak say patiyo-tiyo pamupuang kartui dia kapararisanon. Writer dohono na do lebe situ hoko manang muli doko nakaina ratu dongan naina unak say dihatay dongan na bibeli jahay dak piga songoko natokin nai masuk tu surgo memak wanggu wa mga bau surgo molo dihata hoko nasitong dak sude manangihoni rahaso gohonon na do jangankan orang lain ijabu pehora mulu di hati dakoko denggat cude hasit tongani hata ni debata pasti dingon na doho malas sekali ke rumah mama, malas sekali ke rumah opung, nanti dikit-dikit baik-baik kau ya, nanti dikit-dikit baik-baik kau ya donon na dora songoni jala ingo masa halinari nga di hataho Tuhan Yesus si ala memang dang sarobang akasi huto Tuhan Yesus na makataho kasitongan hasogohonon na dui jala jojo do tadok siso godo madok na toho ala ni dang natalului musu alay portibiodo na nang makamusuhok kita ala sagobar hita tu Tuhan Yesus ala sarupa hita tu Tuhan Yesus ala tabuan akahatigoran hasitong at tutongatongan ni portibion. Jala memang iko paradiot tado dirita tu si ay dang naholalaho pasonak-sonang portibion nguluta. Jala dang tarpasonak kita sude portibion. Hidup orang Kristen bukan untuk menyenang-nyenangkan orang lain dan tujuan hidup orang Kristen bukan untuk membuat senang orang lain. Karena kita bukan alat untuk menyenang-nyenangkan. Ra adong dohalak daripada dihasogoho nau hupasima. Daripada no manebes madaw siya nau dak pulau hataho ni. Ido asanang di rumah tangga pe, di parsaoran, di parahamaranggion, ulo do hitamadok, homa madok, anot siguro hanatuaw. Manang unak poladoki sutong gabi marbadai hitan non uludo hitam adok songoni badaripada ribu tutu unang may doko kasitongan ni mardame-dame mahita di bagasad dosa doho hauton toema mardame ma di bagasan na masipautotoan tumagod di dipili na diba alay di do Tuhan Yesus daong iko kajong jokonom mo doi ikon buanom mo do hasitongan ni manang natudia pe na dia madigwari na kaningan akamusu di son ima akahalak na mabayan hajahaton na jahat na naing mabuat las ni roha na naing makalomohon ngulum hosam ima diba akahalak na mamastap hurummu akahalak na manang mangaroro ugasammu
Akahalak nama bayan gugu ni pamatang tuholo mo ni rohana, ima nama dok beta mardalan 1 mil, manang akahalak na mangkalomohon hasusaad dingulum, ido na kaning degwari di son. Alay buado bahenot tutu, di do Tuhan Yesus ma haholongin na ulahon na burju. Mulo dang iboto dong amu na iyas, ihutonom mo do standar na dang iyas, atahe, dong ako sa pardalanan non, dang iboton na iyas, na bawak ko sa nyo bulo mardalak kami, dak pola marsika gigiyaw sa sarupa hami si bawhosa, sa tabi ido dohonon. Dong ako nailabukon, dang iboton na bawuan non, asa sarupa hami ra baw nagtersinggung ibanan non, dak pola maridiyaw. Ido dohonon. Anaing rowan no dong aku pungwani na tu jabu. Dang iboto yak kana iya si jabu nabe, jabu kope unakku paiyas. Ido dohonota daong. Standar holong ni roham doho pabahenammu dang alani ukuran na binahen ni jolma tuho. Standar kasihmu bukan apa yang dilakukan oleh orang, tetapi standar ni nadinggan na pinatupam ima standarmu nadinggan na dibahen debata ima standar sempurna. Dang ala na holong ni halakan, holong na tadok majukuran na sada baido si hutonokku daong. Muluro hala si pata binigyo lo dumadok songoni atau mapola kana songono baenon. Saku tadorohi songono do si baenon tu si tidak. Beberapa kali saya selalu mengucapkan mulo hebat di dok jolma Rawamangun atong bae standar ni Rawamangun. Standar pertamueon, standar permingguon, standar ni namar pilihan, standar ni pardonganon. Nang mulo so diboto halak na diduruan na dinggan dan gabi hutonoton na so dinggan. Alay patuduo tutu oddo kualitaso, oddo kalacho aseta dahoaw. Ima kalas niya kahalak na maboto na dinggan. Godang dua kahalak na makamusuho ko, godang. Jala sa halinari, tong mau gabi sukus-sukun. Mulo makilala ho hira naswadong musum, jangan-jangan naswadong dihanguluho ko hasitongan dan engkau tidak menyatakan kebenaran Kristus. Karena di mana kebenaran Kristus dinyatakan, Yesus telah berkata, nahu pasaha dohamu tutonga-tonga ni portibion, songon dorbia tutonga-tonga ni akababia panoro. Dunia ini sungguh sangat jahat. Dunia ini penuh dengan kejahatan yang menginginkan kematian orang lain. Alay los tusido buasa di sosoho Tuhan Yesus. Maul dulahonot tonon, maul situtu, molo holak kajol mau tai ihutonota. Molo holak kadaging otay, dohonota do, bah, jolmay si jolma do pidison. Saksang yang lakoy si ngakawak duri dison. Boy dira dohonota songoni. Alay sa halinari daong nina Tuhan Yesus. Sisihaku doho ina Tuhan Yesus. Jalalaos disodo naing idot tamu setu dirita. Orang hanya akan mampu memberikan apa yang dia punya. Mulodang tarbahek ko makaholong idongammu berarti dang adong holong ni roha di bagasakko. Molo holan napahata-hata dongammu do tarpatu paho ido penadong didirim. Dang ita heta dok haci dumatang gurhon naswada. Ido kan dang tarpatu pa botolon nalaho paharwarhon kopi susu. Ay na tiyo do tarpakaluaron alay do nadong di ibana. Jala adong doholong ni roha diho adong puasa ay nga dihaholongi Kristus so jala mate do Kristus mabay kolong na tuho. Holong na matchay bagas na sumarpabuat alania sa taraholongi ho bagaimana mengasihi mereka yang kukasihi, bagaimana mengasihi mereka yang sulit untuk dikasihi. Dok matudirim huhaholongi do diriku jala dihaholongi debata doaw nang penatakang doaw toktong ra dilabukku jolma
sia 10 jolma na jonok tuau dang adong raonom na madokau halak na burju alai dia holong itu hakku doau. Jadi ida ma dia do nabui didok dison haholongi ma ulahon na denggat toktong nang say dijukati di bayan dia somi ati-atem didok muse tangyakon ninna jala tangyangi pitutui ko citong do dang dohonota ay hutang yakod do ima Tuhan akan nama jahat yau nama jahati usahakon batoy ma lomom manasahut tu si balocot Tuhan lu bisa nabi nahen na itu au tohodo tutui tangyak kokodo alay manangyakon asa ripat jude nasida dangi molo ditangyak koko nasida ima asa tarida terbuka dalan hasitongat tu nasida molo dipatuduhoi gabe patar matutu oh si huto Tuhan Yesus don ido hape ubain na saya labok bohinyot tuau ido hape asa na labok torus satanyot tuau ido hape molo hubege lagu rohani jabunioni na tetanggat taima nang saya hubay nakana jugat hubay sampa tu labung jabunion hubay timus tu labung jabunion hupagugo speaker ho nang bolo partangyangan non baido hape lapatan na lagu rohani nai dangi balotson tuau akapabahin akini na nasida ala molo say taulahu doho na dinggan doho tatangyakon nasida dak tatangyakon nasida ra supaya Tuhan aku berdoa kepada musuhku supaya engkau memberkati mereka lebih pangkat-pangkatnya bertambah lagi dangira alai boha asa ditada nasida hasitongan boha asa ditada nasida Tuhan Yesus jalan na mangihut na bui ima selalu mengampuni asa unang gabi marsahi roham doho pikiramu boha do bahenokku nalaho makaholongi ima beri pengampunan kepada mereka asa unang marsahit to songon na pinangido ni rohan yakka na jahat tuho satokid di portibion boy dodong agabi musu mulo di hati dakoko hasitongan alani mulo padok ni nakaning parpesal meni holat tu debata jala debata ma ida toktong ai ido ale-ale na sumur satoki portibio sabalik alugo sabali ubuk boy do gabi alo alani ingok matoktong ise duali aleta na soolomuba ima Tuhan Yesus na makaholongi ho nang uju sude portibio mado jahat do alani ima tiromo bogas nei dalanammo nang maoli tusido ho tarjo amen martangyak kita mau lihat mali Tuhan dipatuduho ko do holong ni rohan na somar pabuat ido nagabe si hutonon nami alahudo kami do diri nami Kristen si huto Tuhan Yesus patau mangulu nami toktong aliamang mabaritahon akabarita nauli barita hasitongani narade mahami di hamusuhon portibion alamabuan hanguluot tutonga-tonga ni portibion tua hamatahe idaon sayhira na burju hami alay dangadong hanguluan tarida siya kami dakku paingot tami akana marsala dakku paingot tami akadosa dakku pasidik kami akahagyo ni portibi asa say songon na tardok kami na burju say hupaulului hami ha portibionon say tardok kami aka na mabailas rohani dongan hape dang las berohani debata mangidang ulu nami Tuhan mau liate ma molo gabi huboto hami na denggan huboto hami akahaserepon ni roha huhanguluhok kami tutu dang alani ngulu dang alani hatauwon dang alani gugu nami jolma pardaging dope hami jolma na mardala di portibio dope hami maul si tutu dui tutu Tuhan alay mauliate madiho molo di pargugui ho hami manalpuhon akan hacit di pargugui ho hami manalpuhon madalani akarsa ni roha
laos gogo lobi sianido di lehoko di hami nalaho patuduhon holong ni roha. Sipata Tuhan, mulo marsak roha nami mohop ate-ate nami, diaka pabahen ni nahumaliak kami pitor donaing balotconon nami, alay soluk di surdu koko tangamu, dinalaho madaoni roha nami perbagasan, jala pitor makuling tau di porbadia tuhami unang, anak ni debata doho, unang si partangiang doho, unang balotcon. Mau lihat itu hamulu say paingot to hami, ido tahe, aha malabana ngulu nami di Portibion, muluhu balotcok kami najat aloni najat, datu budope akahajahaton lubi martaba-taba, bila kejahatan kami balas dengan kejahatan, bila kekerasan kami balaskan dengan kekerasan, bila emosi kami balas dengan emosi, bukankah kemarahan kekerasan yang bertambah-tambah? Oleh karena itu kami mau putuskan jala muludang tarbahen di Portibioni nalaho mabahen akaholongoni atong hupuk kami masya diri nami, hupuk kami masya ngulu nami, hupuk kami masya rumah tangga nami, ai asa dame Portibion, asa gok hanguluan Portibion, urupi hami Tuhan, say otapi roha hajol maun nami, roha dagingon nami, asa unang sayak ka ngulu na si panggarok kami, alay ngulu si pujion, jala tarlumobi, ngulu na mabayan las roha ni debata. Mau lihat madihuwali Tuhan, urupi kami makaholongi diri nami, majaloholong na siya koy, asa tung tarhaholongi kami Portibion, dongan nami nang musuh nami pe. Di bagasan Kristus Jesus martangia kami tuho. Amen. Tauduti mamuse marede bukwede 470 sada.
kon mapeleata. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Odo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na sa ulibasan na mauliutus. Pupasahat hami masyan na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di culom. Paso-paso may jalaramoti. Asa ho parasya kami pilihanon pati bulhon harajahon mo. Di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam utada hami gudang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaon mo, say saut malomo ni Roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sa daryon hanguluan siapari, se samadosa nami songon panesa nami di dusa ni dongan namardo sa tuhami, unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangagong. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhon madamena tu todim. Di